Ya, apa khabar semua? Baik, sihat. Mudah-mudahan sihat belaka ya. InsyaAllah ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naam. Barakallahu fiikum. Allah yazakum. Allahu yarzuquhum. Allahumma rzuqhum. Allahumma rzuqna wa iyyakum kamal siha wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa asyhadu an la ilaha illallah ilahul awwalin wal akhirin wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa qurrata a'yunina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'azzim wa karim wa majid ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma qna bil ilm wa zayyina bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin dan hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat rakan kita yang sama-sama kita cintai dan kita hormati, yang kita sayangi, benar-benar insya-Allah dari lubuk hati yang mendalam dengan cinta ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan kebaikan, keberkatan, rahasia, rezeki, hubungan yang kuat antara kita sehingga kelak yaumul qiyamah kita bertemu dengan baginda Rasulullah SAW di hadapan Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dalam hati yang selamat, hati yang lurus, hati yang mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita berada pada malam yang ke-18 daripada program kita Marah dengan Ilmu ini, yang mana pada malam ini kita memfokuskan di bawah tajuk segera bertaubat dan perbanyakkan membaca doa Nabi Yunus, ataupun kita sebut Dhinnun. Siapakah yang pemilik orang yang berada dalam perut Nun? Itulah dia Nabi Yunus alaihi salam. Maka pada malam ini kita akan memfokuskan tentang hakikat, realiti seorang hamba itu adalah bila dia benar-benar merasa dirinya ini bersalah, sentiasa bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana dia menyedari hal itu, bahawasanya dia ni orang yang memang hina di hadapan Allah, kecil di hadapan Allah, orang yang kalau kita menceritakan tentang kehidupan kita, kita punya resume kita, contohnya background kita masing-masing memiliki resume yang hebat-hebat. Kalau nak dibandingkan saya ini biasa-biasa saja, tapi kalau antum, kalian yang ada dengan kita bersama ini memiliki kehebatan luar biasa. Pengalaman dia, kedudukan dia, position dia di dalam satu company, kelebihan dan skill, kemahiran yang kalian miliki luar biasa.
Jadi hebatlah ya, kita di mata kita sendiri, di mata manusia, di mata keluarga kita, kita dipandang hebat. Di dalam kalangan kita ni diangkat oleh masyarakat, ya kan? Orang melihat, oh dia ni hebat, Masya Allah, kerjanya luar biasa, orangnya cerdas, pandai, cerdik. Ada yang mungkin yang menghafal Al-Quran luar biasa. Apa lagi, oh dia ni orang yang bergaji tinggi, dia punya pekerjaan dia laku, maju, Masya Allah. Stafnya banyak dan sebagainya, hebat. Di mata manusia kita luar biasa, ya kan? Kita dipuji, kita diangkat-angkat, luar biasa. Namun itu adalah anugerah sebenarnya daripada Allah, bukan untuk menjadikan kita lebih lupa, tapi lebih dekat, lebih ingat kepada Dia. Maka itulah dia realiti seorang hamba. Jangan sentiasa merasakan, oh bukan, ini hak dia belaka. Ya kan, orang kita, kalau orang Terengganu ni, dia akan kata, oh kita ni tak ada benda pun, bukan hak kita, hak dia. Jadi itu cantik bahasa tu, ya kan? Adab kita kepada Dia yang mengurus, mentadbir segala urusan kita. Ya, apalagi sudah kita ketahui, kita sudah maklumi di dalam hadis Rasulullah SAW, ketika mana Allah meletiup roh itu ke dalam janin perut seorang ibu di dalam rahimnya. Itu belum lagi kita menceritakan proses penciptaan itu luar biasa. Ingin menceritakan, ingin membuktikan keautentikan, keaslian, keoriginalitian Al-Quran itu, sehingga kita boleh membuktikan Al-Quran ini asli, tidak berubah-ubah, tidak seperti kitab-kitab yang lain. Belum lagi kita menceritakan tentang penciptaan itu, Allah sebutkan dalam Al-Quran. Maaf, bila mana sperma bertemu dengan telur dan sebagainya, ya, luar biasa, sampai ditiupkan roh itu oleh Allah. Di situ Allah telah menetapkan 4 hal. Sudah kita maklumi itu. Dan Allah uruskan itu semua. Bagaimanapun kita mencari penat letih pada satu hari, kalau begitulah kita punya hasilnya, ya begitulah yang sudah ditetapkan. Nah, untuk apa? Bukan untuk kita melupakan daripada usaha, ikhtiar, tidak, ya, seperti biasa kita ikhtiar dan bekerja. Namun pada akhirnya nanti, ketika mana kita mendapatkan hasil tidak sesuai ekspektasi kita, maka kita selalu mengembalikan diri kita kepada Allah. Sudah Allah tetapkan macam mana dah. Oleh kerana itulah kita akan menjadi orang yang lebih tenang. Nah, maka dalam situasi, kondisi dan cerita pengalaman perjalanan ini yang panjang, begitu panjang letih, ya kan, untuk menceritakan bahawasanya, untuk memperkenalkan kepada kita ini adalah seorang yang dipilih oleh Allah untuk menjadi hamba-Nya yang sebenar-benar, hamba yang hakiki. Hamba yang betul, bukan hamba yang tipu-tipu, bukan hamba yang berlakon sahaja, mengaku dia hamba tapi sebenarnya tidak. Bukan begitu, tetapi benar-benar mengarahkan jiwa dan hati dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk memastikan, untuk kita apa yang kata tu, untuk, kalau bahasa kita ni, untuk ialah memastikan satu, untuk benar-benar kita mengatakan kita ini seorang hamba, adalah senantiasa kita itu bersegera dan cepat-cepat melaksanakan urusan dan juga perintah Dia kepada kita. Tapi yang jadi masalahnya, kita ini manusia yang diberikan hawa nafsu, selalu jatuh, selalu terseret dengan hawa nafsu, selalu kalah. Kita usaha kalah juga. Itulah manusia, memang begitu. Cuma apakah bila kita tahu kita ni manusia memang salah gitu, kemudian kita nak makan, dah Allah buat gini, akhirnya kita akan menyalahkan Tuhan. Ya, demikian juga. Tapi ada solusi dia, ada cara dia, ada kita punya etika dan adab dia. Bila mana kita tahu kita ini begini, hamba
dia akan kembali cepat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meminta ampun. Bersegera dia kembali kepada Tuhannya. Kita tahu bila kita buat salah, kemudian kita segera kembali, inilah mukmin. Ada itu orang Islam saja, dia beriman juga, tapi dia tidak sampai kepada tahap mukmin yang benar-benar beriman kepada Tuhan. Orang yang beriman kepada Tuhan, apapun yang Tuhan sampaikan dan Tuhan tetapkan daripada perintah dia, larangan dia, maka kita pasrah dan terima, tunduk, patuh kepada dia. Kemudian kita amalkan itu. Maka itulah mukmin. Kadang Islam ini dia mengaku, dia kata dia Islam, dan dia tidak mengamalkan, tidak menjalankan apa yang telah Allah perintahkan. Maka ini Islam saja. Tapi kalau orang yang betul-betul Islam dan mukmin itu, dia tahu dia salah, dia kembali kepada Allah cepat. Cepat dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh kerana itulah di bulan Ramadan ini kesempatan untuk kita melatih hawa nafsu kita untuk cepat-cepat kembali kepada Allah bila mana kita salah, kita jatuh, kita tersepak, tersandung, kembali kepada Allah cepat-cepat. Jangan kita menunda itu. Okey? Jangan kita menunda. Kenapa demikian? Ya, kerana penundaan ini adalah kunci ataupun tanda ataupun ciri orang itu dia tidak mengenal diri dia. Dia kata tak apa nanti esok aku taubat. Esok itu belum tentu. Esoklah aku bertaubat. Ini ucapan datang daripada hati yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, aku tahu aku salah. Aku akui. Tapi nanti bila dia menunda itulah belum tentu penundaan dia itu memastikan dia mampu untuk melakukan pada saat dia tunda itu. Pada waktu yang dia dia berharap nanti aku akan tunda, nanti aku akan buat. Jadi kriteria orang mukmin itu dia pandai, dia pandai menjauhi dosa, seperti dia itu takut kepada api yang membakar, walaupun kecil ke besar ke, dia tidak hiraukan. Yang penting dia itu api, aku mesti hindari. Belum pernah saya tengok ada orang ada api dia suka, dia suka bermain dengan api. Maka begitulah mukmin. Oleh kerana itu Imam Haddad mengatakan dalam buku ni, dia kata apa? Maka perlu kita bil iktsari minad du'ai wal istighfari nafsika wa liwalidayka wa qarabatika wa ashabika khususan wa lisairil muslimina umuman. Perbanyakkanlah doa. Banyaklah berdoa, jangan malas kita berdoa. Kata pemilik buku Al-Hikam, siapa dia? Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Beliau mengatakan orang yang banyak berdoa itu sudah nampak pengabulan Tuhan daripada permintaan dia. Luar biasa ya. Jadi orang banyak berdoa tu, kita contohnya setiap hari berdoa, setiap 5 waktu kita solat, kita tidak pernah meninggalkan doa kita tu. Dan istiqamah kita doa benda yang sama. Okey. Kemudian mungkin kita nak tambah, kita nak tambah doa tu. Tak pernah tinggal. Apalagi pada waktu malam tahajud, Allahu Akbar. Jadi banyaknya berdoa kita itu sudah ada isyarat makbulnya di sisi Tuhan doa yang kita minta. Itu jangan pernah putus daripada berdoa, meskipun kita jahat. Belum tentu kita tidak tahu bilakah kebaikan itu akan hadir. Yang Allah inginkan daripada kita sentiasa dengan dia. Itu saja. Sentiasa dengan dia. Banyak berdoa.
Banyak berdoa. Nah, doa ini luar biasa. Sebab apa? Doa ini pun juga adalah wasilah kita bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekejap saja, kan? Kalau kita bersembang dengan orang yang kita cintai, kekasih kita, Allah, 1 jam 2 jam tidak terasa. Tapi kalau kita bersembang dengan orang kita sakit hati, ya Allah, 1 minit itu rasa lamanya. Ya, lama betul. Okey. Jadi orang yang benar-benar cinta kepada Allah, dia akan berbicara dengan Allah, tidak terasa. Ya Allah, sejam dah aku berdoa, tak terasa. Maksudnya sekejap je. Sekejap sangat. Sebab itu di dalam syair, saya teringat nanti cuba saya cari. Saya teringat sebuah syair. Indah syair itu. Okey. Sekejap ya. Kita cari. Saya lupa dah. Dulu kita hafal juga. Dekat ma'had kita berceramah, disuruh hafal hadis, suruh hafal ini, suruh hafal syair. Syair ini indah. Kita dengar itu sebab syair dalam bahasa Arab. Kalimat bahasa Arab tu luas. Naam. Bila dia nak menceritakan tentang cinta itu, banyaknya kalimat yang boleh kita guna sehingga kita jadi cair mendengarnya. Sehingga kita cair mendengarnya, sehingga kita jatuh cinta, sehingga kita betul-betul terpukau dengan ucapan itu. Inilah bahasa Arab yang sangat luar biasa. Bila mana kita mendengar syair orang Arab, kita itu tentang apa kita nak bercakap. Kalau tentang cinta, pasti kita tenggelam di dalam ucapan dia, terpukau. Begitu pula dalam tentang lain selain daripada cinta. Kalau kita dengar daripada syair dia itu, kita akan mengiyakan, seakan-akan begitu. Kita akan mengiyakan. Naam. Mana ni? Itulah dia. Kalau sudah lupa, masalah kita. Lambat pula nak cari. Apa kata dia? Rahbul falati ma'al a'da'i diqatun. Wasammul khiyati ma'al ahbabi midanun. Allah. Rahbul falah. Tanah yang lapang. Bebas kita merasa, rahbul falah. Tanah yang lapang ni kita rasa tidak sempit, kita rasa bebas, kita rasa selesa. Ma'al a'da'i, tapi kalau tanah yang lapang itu bersama dengan musuh, bersama dengan orang yang kita tidak suka, dayqatun, terasa sempitnya, ya Allah. Padahal luas berapa ekar tu tanah dia. Sammul khiyati, tapi lubang jarum yang kecil tu, ma'al ahbabi, dengan orang yang kita cintai, dengan kekasih kita, medan, seperti lapangnya tanah, seperti luasnya, rasa lapang dada kita. Allah. Itu filosofinya, realitinya kalau kita bersama orang yang kita cintakan, kasih kita. Begitu pula dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak pernah merasa sempit dan juga tidak merasa waktu kita dihabiskan. Sedangkan waktu itu mesti kita habiskan untuk dia. Sekejap saja Allah minta, 5 waktu, 5 minit solat, baca doa berapa minit, sekejap dia bercakap dengan dia. Maka mesti berdoa. Maka mesti berdoa. Allah sangat suka orang yang minta-minta. Okey. Apalagi kita memaksa dalam berdoa kita. Sebab apa? Nampak sangat kita betul-betul merendah ke dia. Dengan bahasa-bahasa yang kita guna dalam doa itu macam-macam. Wal istighfari, dan beristighfar, meminta ampun kepada Allah. Banyakkanlah kita meminta ampun kepada Allah untuk diri kita, untuk kedua orang tua kita, jangan lupa. Wa qarabatika, dan juga kerabat kamu, dan juga sahabat-sahabat dan kamu cinta. Sebutkan di dalam doa kita. Banyak pun banyaklah. Khususan, sebab dia kata secara khusus sebut. Ini untuk yang khusus-khusus. Namun
walisairil muslimin, dan mintakanlah pengampunan kepada Allah untuk umat muslimin secara umumnya. Secara umum. Jangan lupa untuk doa untuk muslimin muslimat. Sebab tu kita walaupun kita tidak faham bahasa Arab, kita selalu diajarkan kan untuk doa Allahumma ighfirlil mu'minin wal mu'minat. Sebelum itu kita sebut doa untuk kita, Allahumma ighfirli wa liwalidayya. Kemudian wali ikhwanina, wali siapa lagi, dan kalau nak khusus lagi kita sebut nama-nama tadi tu, nama-nama kawan-kawan kita, kerabat-kerabat yang kita cinta secara khusus. Orang tak tahu, ya kan, kita dengan Allah saja. Kemudian secara umum umat muslimin. Nah, kerana apa itu? Fa inna du'a al-muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabun. Jangan kita remehkan. Karena doa seorang Islam untuk saudara Islam dia yang lain bi dhahril ghaibi, tanpa pengetahuan dia, doa itu mustajab. Oh, luar biasa. Okey, luar biasa. Maksudnya kita diampunkan dosa kita. Allah, kalian mendoakan saya tanpa saya tahu. Mana saya tahu, ya kan? Kalian bangun tahajud, tarawih, isyak, doakan saya, dan saya juga memang berharap doa antum untuk saya. Ya kan? Tidak malu untuk kita kata kita berharap. Sebab kita tahu kita berdosa. Jadi doakan saya. Ketika anda berdoa dan saya tidak tahu, doa itu mustajab. Dan dosa saya diampuni, dosa anda pun diampunikan. Anda pun diampunkan. Naam. Apa kata Rasulullah SAW dalam hadis? Da'watani laisa bainahuma wa bainallahi hijabun, da'watul mazlumi wa da'watul muslimi li akhihi bi dhahril ghaib. Dua doa yang tidak ada hijab di antara dia dengan Allah. Doanya orang yang dizalimi. Itu jelas. Kemudian doa orang Islam untuk saudaranya tanpa pengetahuan orang yang dia berdoa itu. Luar biasa. Dan Rasulullah pun bersabda juga, idza da'al muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi. Apabila seorang muslim itu berdoa untuk saudara dia tanpa pengetahuan dia, qalal malaku, malaikat kata apa? Amin. Maksud amin itu apa? Istajib, ya Allah, kabulkan doa dia. Kabulkan doa dia. Lisan makhluk yang tidak pernah berdosa dan selalu sifat dia itu memang mentaati Allah, apakah Allah tidak mengabulkan apa yang disebutkan oleh malaikat? Bukan lisan kita. Lisan kita ini banyak berdosa kan. Jadi kita memerlukan bahan-bahan lain supaya doa kita ini boleh diterima. Antaranya kita menggunakan kabel malaikat supaya dikabulkan doa kita. Jadi untuk menggunakan kabel malaikat itu ada cara dia untuk kita boleh panggil, boleh dapat kabel tu dengan mendoakan orang lain. Kita bantu orang lain. Nah, mereka kata istajib, amin. Mereka kata walaka bimithlihi, dan untuk kamu pun juga mendapat apa yang kamu doakan. Sama seperti apa yang kamu minta kepada Allah untuk dia, sama yang kau dapatkan. Sebab itu kalau kita tidak minta untuk kita minta untuk orang lain, sama seperti kita minta untuk kita. Maka kalau kita nak apa yang kita inginkan tu, kita selalu mengimpikan sesuatu, impian kita tadi itu kita doakan untuk saudara kita lain dapat. Dan itu akan kita dapatkan. Nah, itulah iman. Ya kan? Kita suka benda ni. Kesukaan kita terhadap benda itu kita beri ke dekat orang lain pun juga supaya dapat apa yang kita suka. Oh, ini luar biasa. Ini luar biasa. Nah, kita suka buah oren, contoh. Analogi mudah. Aku suka buah oren ni. Apa yang aku suka, aku nak orang lain pun suka juga. Dia bagi buah oren dekat orang lain. Nah, itu maksudnya. Itu kecil saja. Ada lagi benda-benda lain yang kita suka kan? Ada benda besar lagi yang kita suka. Berikan juga. Oh, ini luar biasa. Amin walaka bimithlihi. Engkau pun dapat seumpama itu. Wa qala Maimun bin Mihran rahimahullah. Imam Maimun bin Mihran mengatakan, man istaghfara li walidayhi ba'da kulli maktubatin. Siapa orang yang meminta keampunan kepada Allah untuk kedua orang tua dia setiap kali selesai solat fardu, solat 5 waktu, faqad qama bi syukri lahuma,
alladhi amarahu Allah bihi fi qawlihi anishkur li wa liwalidayk. Kalau dia minta ampun kepada Allah untuk kedua orang tua dia, nescaya dia telah melaksanakan syukur dia kepada berterima kasihnya dia kepada kedua orang tua dia. Seperti mana perintah Allah. Allah kata kat kita kan, anishkur li, bersyukur, berterima kasihlah kepada aku. Banyak benda aku bagi kat engkau. Syukur kat aku, terima kasih. Dan jangan lupa wali-walidayka, setelah Allah kepada kedua orang tua Allah letak. Allah samakan itu. Berterima kasih itu untuk dia dan juga kepada orang tua kita. Untuk kita berterima kasih, antara bentuk berterima kasih kita kepada orang tua kita, kita berdoa, Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ampunilah kedua orang tuaku dan rahmatilah dia, kedua dia, mereka seperti sebagaimana mereka telah merahmati, menyayangi aku masa aku kecil. Seperti sebagaimana dia membesarkan aku. Mereka membesarkan aku pada waktu kecil. Macam mana dia membesarkan kita? Dia basuh kita punya najis kita. Menangis waktu malam, dia bangun buat susu dan sebagainya. Tidak kita nak sesuatu, dia tidak ada duit, dia usahakan aku supaya kita dapat untuk menggembirakan kita juga. Allah, berat tu. Okey. Sebab itu perlu, wajib berterima kasih. Bukan perlu, wajib berterima kasih. Dengan ini kita tidak akan lebih kurang dengan orang tua kita. Wa warada anna man istaghfara lil mu'min wal mu'minat fi kulli yawmin 27 marratan. Diriwayatkan, siapa yang meminta pengampunan kepada Allah untuk orang Islam setiap hari 27 kali. Naam, 27 kali. Kana minal ladzina yustajabu du'auhum. Nescaya mereka adalah orang-orang yang diistijabahkan doa-doa mereka, dijawab oleh Allah. Mustajab doa mereka. Siapa itu? Orang yang minta pengampunan kepada Allah untuk muslimin dan muslimat 27 kali setiap hari, kata dia. Wa bihim yurzaqul ibad. Dengan sebab mereka ini, para hamba Allah diberikan rezeki. Rezeki bentuk apa? Tidak disebutkan. Bermakna luas pemahaman itu. Apapun rezeki. Apa yang kita terdetik dan tidak terdetik, itu akan diberikan oleh Allah. Wa yumtarun, dan dihujani rezeki-rezeki dan kebaikan. Wa hadza wasful awliya, dan orang seperti ini memiliki pada diri dia itu sifat, kriteria, ciri-ciri wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa itu? Orang yang meminta ampun kepada Allah untuk muslimin dan muslimat 27 kali setiap hari. Luar biasa. Nah, maka itulah dia cara kita benar-benar menunjukkan ataupun merasa kita ini sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hak-hak orang Islam itu banyak. Naam. Muslim kepada muslim yang lain itu banyak. Muslim yang lain kepada muslim yang kita ini banyak. Jika kita, apabila kita menginginkan nak melaksanakan hak-hak itu dengan jalan yang benar, maka fa'amil muslimin fi ghaibatihim wa hudurihim bima tuhibbu ayu'amiluka bihi. Kalau kita ini betul-betul nak melaksanakan hak-hak orang Islam tadi, yang mana merupakan kewajipan kepada kita untuk melaksanakan. Kalau kita betul-betul nak melaksanakan, bagaimana kita melaksanakan? Kita berinteraksi dengan dia sewaktu dia tidak ada, dengan dia ada depan kita, sama seperti mana kita nak dia berinteraksi dengan kita macam mana. Nah, kita nak orang itu menghormati kita, mencintai kita, menyayangi kita, apa lagi, begitulah kita lakukan kepada dia pada
waktu dia ada di depan kita ataupun fi ghaibatihim, waktu dia tidak ada. Wajahid nafsaka, dan juga berusaha keras untuk dirimu melakukan itu. Naam. Wa wattin qalbaka, dan juga teguhkanlah hati kita, ala an tuhibba lahum minal khair, untuk kita mencintai mereka daripada kebaikan. Ma tuhibbu li nafsika, apa yang kita suka pada diri kita ada, kita rasa kita nak gini, kita suka benda gini, begitupun juga kita berinteraksi kepada mereka dan kita menyikapi kepada mereka. Wa takrahu lahum minasyarri ma takunu nafsik, dan juga apa yang kita tidak suka, begitupun juga kita buat kepada mereka. Mereka tidak suka begini, kita pun tidak buat. Mereka benci benda ni, kita pun menghindari itu. Sebab apa? Kita pun tidak suka benda tu. Jadi kita tak mahu orang buat kat kita, maka kita jangan buat dekat orang lain. Itulah kata Rasulullah dalam hadis, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang itu, tidak beriman seseorang itu sehingga dia mencintai saudara dia seperti mana dia mencintai diri dia. Kan? Oh, ini penat. Memang penat. Tapi begitulah kesempurnaan iman seorang hamba. Luar biasa. Kalau dia itu memiliki keimanan yang kukuh, yang teguh hati dia, bagaimana dia hidup, begitu pula dia berharap orang lain hidup. Bahkan dia mengharapkan lebih hebat lagi daripada dia. Dia hidup dalam kesenangan, contoh, ya kan? Apa yang disuka itu yang dibagi dekat orang lain. Sempurna iman kita. Rasulullah pun kata, al-muslimu lil muslimi kal bunyan, muslim dengan muslim yang lain, satu muslim dengan muslim yang lain seperti satu binaan yang kukuh. Yashuddu ba'duhu ba'dah, yang menguatkan satu sama lain. Ba'duhu ba'da, satu sama lain. Wa kal jasadil wahidi, muslim satu dengan yang lain seperti satu jasad. Idza ishtaka minhu udwun, jika satu anggota badan ini mengeluh, maksudnya kena sesuatu sakit ke apakah, tada'alahu sairul jasadi, ikut terbawa seluruh jasad-jasad yang lain. Seperti apa? Bisahari wal humma, seperti tidak boleh tidur malam, kan? Dan juga sakit demam. Contoh, sakit gigi, tak boleh tidur malam, sampai demam ni, seluruh badan sakit. Sakit gigi belah ni je, tapi kita akan rasa sakit tu kat mana? Seluruh badan sampai demam 3-4 hari, seminggu kadang. Kalau tidak diubati. Nah, begitulah orang Islam. Ada satu orang Islam yang sakit, orang Islam yang hakiki akan merasa sakit juga. Begitulah yang kita melihat di dunia ini. Naam, apabila satu orang Islam diganggu dan dicela, dicaci maki, dihina, dan juga disakiti, kita mesti terasa. Naam, kita mesti terasa. Itulah orang Islam. Dan kita mesti cover, kita mesti backup, kita mesti menyuarakan itu sebagai bentuk keimanan kita. Bagaimana orang kafir dan non-muslim? Mereka kalau masalah agama, meskipun berbeza politik, mereka bersatu. Tetapi kita kalau ada permasalahan dalam agama kita, berbeza politik, seakan-akan berbeza terus. Kenapa macam gini? Ya kan? Walaupun berbeza pandangan dan ideologi dan juga politik yang ada, janganlah sampai agama kita berbeza. Kita mesti bersatu hati. Naam. Kalau orang yang non-muslim kafir itu berbeza parti politik, pemikiran dan juga idea politik, tapi kalau permasalahan agama mereka, seharusnya dia mencaci tapi dia diam. Bermakna dia ikut setuju, padahal orang lain itu parti politik yang lain. Maka kita mesti lebih hebat daripada itu, kerana itulah orang Islam sebenarnya. Orang Islam dia mesti rasa sakit bila mana ada agamanya diganggu,
orang Islam yang terganggu, kita mesti rasa sakit. Maka ini hak orang Islam yang mesti kita laksanakan. Okey. Di samping kita betul-betul meminta kepada Allah pengampunan tidak cukup, mesti juga hati kita merasa terbau-bau kesakitan yang dia rasai. Naam. Al-Imam Yahya bin Mu'adz mengatakan, "Idza lam tastati' an tanfa'al muslimin." Kalau kamu tidak mampu untuk memberi manfaat kepada orang Islam, fala tadurrahum. Jangan pula kita memudaratkan dia. Wa idza lam tastati' an tasurrahum fala tasu'hum. Kalau tidak mampu untuk menggembirakan mereka, jangan menyedihkan mereka. Wa idza lam tastati' an tafraha an tufarrihahum fala taghummahum. Kalau kamu tidak mampu untuk membahagiakan dia, menggembirakan dia, jangan pula kamu membuat dia berduka. Wa idza lam tastati' an tamdahahum fala tadhummahum. Kalau kamu tidak mampu untuk memuji-muji dia sebab ego dan sebagainya, jangan pula kita mencaci. Qala Sidi Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, kun ma'al haqqi ka'alla khalqa wa kun ma'al khalqi ka'alla nafsa. Jadilah kamu sertailah kamu dengan benda yang baik. Al-haq, perkara yang baik, yang benar. Ka'alla khalqa, seakan-akan tidak ada khalqa, ciptaan. Apa ini? Kena tengok balik ni. Wa kun ma'al khalqi ka'alla nafsa. Dan bersertalah kamu, jadilah kamu bersama makhluk Allah seperti la nafsa, seperti tidak ada hawa nafsu. Ya kan? Maksudnya apa? Jadilah kita bersama Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan kita ini tidak tidak tercipta. Begitu maksud dia. Maksudnya tidak ada makhluk. Begitu ke? Maksudnya kita ini bersama Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Walaupun kita ini seakan-akan kita ini tidak bukan, saya faham. Kun ma'al haqqi ka'alla khalqa. Bersamailah, sertailah, duduklah kita bersama Allah seakan-akan tidak ada makhluk. Macam mana kalau tidak ada makhluk? Kalau kita bersama Allah, luar biasa kita punya hubungan kita dengan Allah, kan? Tidak ada yang mengganggu. Begitu pula kalau kita bersama makhluk, bersamalah kita dengan makhluk, dengan manusia, seakan-akan kita tidak ada hawa nafsu. Hawa nafsu ni kita kadang ego, tidak boleh menerima, suka memprotes, seakan-akan tidak ada hawa nafsu. Maaf. Bersama makhluk begitu. Nah, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, hebat ni. Dia punya kata-kata dia, kata-kata hari ini. Ya kan? Kata-kata hari ini, Pak. Enggak ada kata hari ini. Baik, wa qala ba'du salaf. Sebahagian ulama salaf mengatakan an-nasu mubtala wa mu'afa farhamu ahlal bala. Orang manusia ini ada yang diuji dan ada yang tidak diuji. Maksudnya diberikan afiah, kesenangan dan sebagainya. Maka cintailah, rahmatilah orang yang terkena balak dan ujian. Washkurullaha alal afiyah. Berterima kasih dan bersyukurlah kepada Allah segala nikmat, afiat, kesenangan, ketenangan. Naam. Dan pujilah kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketika mana kita ini manusia menjalani perjalanan hidup yang begitu panjang menurut kita. Naam. Menurut kita itu panjang, padahal tidak ada apanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Pendek. Sekejap saja. 60-70 tahun saja. Banyak dosa yang kita akan lakukan dan yang telah lakukan. Beginilah cara kita memandang. Bila mana kita menjadi seorang hamba, bersegera kita kembali kepada Allah. Maka perlu, kata dia,
Imam Haddad, "Bitaubati min kulli dhanbin sawa'un kana saghiran aw kabira, zahiran aw batina." Dosa apa yang kita buat, kecil ke besar ke, zahir ke batin ke, kembali kepada Allah cepat-cepat. Ketika mana kita kembali, kita berazam tak nak balik dah kepada dosa yang kita buat, kecil ke besar ke. Sebab itu sebahagian ulama mengatakan la saghiratah fi dhanb, tidak ada kecil, makna kecil dalam berdosa. Dosa itu tetap dosa, meskipun memang ada tingkatan dosa dia, tapi namanya dosa tetap di dalam lingkungan dosa. Bersegeralah taubat kepada Allah. Fa inna taubata awwal qadamin yad'uha al-'abdu fi tariqis suluk. Kerana taubat itu adalah step yang pertama seorang hamba menempuh jalan suluk. Apa jalan suluk? Jalan untuk kita betul-betul dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk membersihkan hati kita. Jalan pertama itu apa? Bukan zikir. Taubat dulu. Bersihkan dulu. Naam. Wahia asasu jami'il maqamat, dan itu adalah foundation, dia punya asas utama seluruh maqam yang ada di dalam ilmu tariqah. Ini ada macam-macam maqam, ada maqam taqwa, ada maqam sabar, ada maqam husnudzan, ada berbagai macam maqam. Naam. Berbagai macam bentuk maqam. Namun maqam yang banyak itu asas dia taubat. Wallahu yuhibbut tawwabin. Allah suka kepada orang yang bertaubat. Ini tanda kasih sayang Allah kepada hamba-Nya. Padahal buat dosa, tapi ada kerana dia kembali kepada aku cinta kepada dia. Allah suka kepada orang yang bertaubat. Orang yang bertaubat yang macam mana? Selalu bertaubat setiap hari. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada orang yang bertaubat dan orang yang berada dalam keadaan suci. Suci secara zahir, batin. Zahir daripada hadas, batin suci daripada segala penyakit-penyakit itu. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Segeralah taubat kepada Allah wahai orang Islam, wahai orang yang beriman, agar kamu menjadi orang yang sukses. Rasulullah kata, at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang yang benar-benar bertaubat daripada dosanya seakan-akan dia tidak ada dosa. Maksudnya apa? Ya, dosanya diampuni. Bagaimana? Dia tidak kembali lagi kepada dosa yang dia telah lalu. Taubat tidak akan sah. Dia ada rukun dia. Naam, dia ada rukun dia. Taubat tidak akan sah kecuali benar-benar meninggalkan dosa, benar-benar merasa menyesal betul perbuatan dia, dan azam yang kuat tidak kembali lagi dia kepada dosa itu, perbuatan itu selama dia masih hidup. Untuk tahu kita ini jujur dalam bertaubat atau tidak, alamatun, ada tanda dia. Antaranya riqqatul qalbi, hati kita bertambah lembut. Dulu kita kasar, keras, tak menerima, tak. Tidak menerima. Apa pun orang kata, tak. Ya kan? Aku lebih tahu. Kan? Aku lebih lama hidup daripadamu. Mau tahu apa? Tapi kalau orang yang bertaubat, jujur, jelas dia bertaubat, pergi 10-50 kali pun haji. Haji, kalau tak letak nama haji, marah dia. Sebut nama dia kata, haji mana haji? Ya salam. Mana aku 50 kali haji tak panggil haji. Pada haji tu, saya sendiri peribadi, kalau orang panggil haji, saya tak suka. Terasa tua. Ya kan? Tapi orang kalau pergi haji seakan-akan datuk, doktor, dia punya title tu. Tak ada apa pun. Okey. Jadi orang yang benar bertaubat itu riqqatul qalbi, tanda dia, hati dia bertambah lembut. Wa kasratul buka, dan dia akan sentiasa sering menangis, sedih dia. Tanda hati dia lembut. Tidak ada sentuh sikit dalam satu hal tu, oh ya Allah. Wah, sedih. Dia akan menangis dia. Waluzumul muwafaqah, dan senantiasa berada dalam perkara yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah. Wa hijru qarna'is su'i, dan dia tinggalkan, berpisah daripada lingkungan circle yang buruk yang menyebabkan dia akan kembali lagi kepada dosa dia. Terpaksalah kita mesti tinggalkan kawan-kawan itu.
Bukan kita benci dia untuk kita, supaya kita tidak kembali kepada kita tahu itu dosa, itu tak boleh. Maka kita terpaksa untuk menjaga keimanan kita, hubungan kita dengan Tuhan. Allah mengganti yang lebih baik, kawan-kawan yang lebih baik lagi. Nah, wa mawatinil mukhalafah, dan tinggalkan tempat-tempat yang memang berselisih dengan ajaran agama kita. Dan waspadalah kita daripada al-israr. Apa itu al-israr? Israr ini dia di dalam Islam itu perkataan dosa banyak. Ada junah, ada dzambun, ada ismun, ada isrun, ada juga. Sudah tentu dalam bahasa Arab ini, walaupun dalam bahasa Melayu sama, tapi makna dia mesti berbeza punya. Itu kekayaan bahasa Arab. Isrun ini dosa kecil yang ada potensi menjadi besar. Okey, dosa kecil yang membawa kepada dosa yang lebih besar. Bila mana berterusan, itu dosa kita panggil isrun atau al-israr. Maka waspadalah dosa macam gini. Kita buat sama-sama, dia akan menjadi besar. Iaitu engkau melakukan dosa, kemudian kamu tidak segera bertaubat. Maksudnya apa? Dia akan tombok tu. Dosa tu dia akan tombok. Kita buat sekali, kita tak terus bertaubat. Itulah kenanya kita bersegera di dalam bertaubat kepada Allah. Segera. Wal wajibu ala kulli mu'minin an yahtariza minal ma'asi saghairiha wa kabairiha. Maka wajiblah kita sebagai orang Islam menghindari daripada dosa maksiat yang kecil ataupun besar, kama yahtarizu minan nairanil muhriqah, seperti mana kita melarikan diri kita daripada api yang mampu membakar kita. Ada api, kita lari. Begitulah cara kita lari daripada dosa. Wal miyahi al mughriqah, dan juga seperti air yang akan menenggelamkan kita, tsunami datang kita akan lari. Begitulah kita lari daripada maksiat. Wal wasumumil qatilah, dan ada racun yang mematikan kita tahu, kemudian kita mesti lari. Begitulah larinya kita daripada dosa. Wala yakhtaru dzamba wala yaqsiduhu wala yatahaddatsu bihi qabla wuqu'ihi wala yafrahu bihi ba'da al-wuqu'. Janganlah kita memilih untuk melakukan dosa, dan jangan pula kita sengaja memang berniat untuk melakukan dosa. Wala yatahaddatsu bihi, jangan pula kita merencanakan untuk melakukan dosa sebelum terjadi. Sebelum tak jadi ni kita rencana, aku nak buat gini, nak pergi kat sini, nak buat ni . Jangan. Bahaya dorongan itu. Dan jangan pula kita berbangga dengan dosa yang telah terjadi, yang telah kita laku. Sekarang ini kita tengok, ya Allah, tidak malu manusia sekarang kerana jauhnya dia daripada agama, ajaran, didikan agama. Sehingga khususnya dalam masalah Ramadan ini, berbuka puasa buat video lagi, TikTok. Untuk apa dia berbangga ya? Jadi situ akal fikiran dia itu bermasalah sebenarnya. Maksudnya cara berfikir dia, akal tidak sehat. Itu dia. Nah, kalau orang akal sehat, dia nak buat jahat, dia tak akan tunjuk dekat orang. Ya kan? Malulah. Tapi sekarang ni dia tak tahu apa masalah dia. Tapi yang kita boleh camkan, dia jauh daripada didikan agama. Mudah-mudahan Allah ampuni mereka dan juga kita semua yang berada di sini. Allah menambahkan keimanan dan hidayah kepada kita. Fa idza waqa'a fihi kana al-wajibu 'alaihi satrahu. Tengok. Apabila kita terjatuh dalam dosa, maka wajib untuk kita menutupi dosa dan aib kita. Allah tutup sebenarnya. Wa karahatahu, dan mestilah kita membenci dosa itu. Wal mubadarata bitaubati minhu fil hali, mesti bersegera bertaubat kepada Allah, istighfar, salat 2 rakaat, kemudian berdoa kepada Allah minta ampun, kemudian tidak kembali lagi. Mesti merasa menyesal, menangis mesti. Usahakan. Nah, segera. Dan mesti cepatlah. Dan juga kalau kita itu tidak berbuat dosa, dianjurkan untuk kita itu perbaharui taubat. Kita rasa kita tidak buat dosa. Nah, tapi taubat sajalah. Taubat sajalah. Setiap waktu. Fa inna dzunuba katsirah. Kerana dosa itu banyak sebenarnya. Terkadang kita merasa itu tidak berdosa, tapi berdosa di sisi Allah. Sebab itu
ada anjuran untuk kita selalu bertaubat meskipun kita merasa itu tidak berdosa menurut kita. Nah, dengan ilmu yang kita ada, mungkin orang lain ada ilmu lain dikata ini dosa. Jadi selalu memperbaharui taubat kita setiap hari, setiap malam, setiap detik. Wal abdu la yakhlu fi zahiri wa batinihi min ma'asin adidatin. Kerana seorang hamba itu tidak akan terbebas daripada dosa yang zahir dan batin, yang sangat banyak. Dan jika dia punya dia itu bagus, baik, dan juga jalan kehidupan dia itu baik, nah, dan terus dia itu selalu berada dalam ketaatan, wa hasbuka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ma'a ismatihi wa kamalihi al-mutlaqi yatubu ila Allah ta'ala wa yastaghfiruhu fi kulli yawmin akthar min 70 marrah. Cukuplah bagi kita contoh siapa Rasulullah SAW. Maksum, tidak pernah berdosa. Ya, dan kesempurnaannya mutlak. Tapi tetap saja setiap hari, setiap malam bertaubat, beristighfar kepada Allah 70 kali. Maka perbanyakkanlah baca kita doa apa itu? Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ampunilah aku dan terimalah taubat aku, sungguhnya Engkaulah penerima taubat dan lagi mengasihi, menyayangi. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Banyak-banyak baca ni. Rabbighfirli wa tub alayya, Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Begitu. Sahabat dulu mengira Rasulullah SAW ketika mana duduk bersama sahabat-sahabat, okey. Sahabat itu mengira berapa kali Rasulullah itu setiap kali bercakap Rasulullah beristighfar kepada Allah. Cakap sebanyak 100 kali sahabat pernah mengira. Nah, dan jangan pula kita terlepas daripada doa Sayyidina Yunus. Apa doa dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Dikatakan inilah Ismul A'zam. Kata dalam hadis, siapa yang membaca dan meminta Allah kepada Allah satu doa dengan menyebut Ismul A'zam, di sini ulama berselisihan pendapat. Ada khilaf di sini. Yang manakah Ismul A'zam? Ada yang mengatakan la ilaha illa anta. Siapa yang berdoa dengan Ismul A'zam, doa dia pasti dikabulkan oleh Allah. Maka antara Ismul A'zam menurut ulama, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ini adalah Ismul A'zam, iaitu doanya Nabi Yunus. Berdoalah dengan doa ini, mudah-mudahan doa kita diampuni. Kata dia, tidak ada orang yang berada dalam keadaan gundah, gelana, dan juga dalam keadaan kekecewaan, kegalauan, berada dalam berduka kecuali Allah pasti mengeluarkan dia daripada hal itu. Nah, Allah pasti mengeluarkan. Fastajabna lahu. Kerana apa? Dengan doa ini Nabi Yusuf diterima oleh Allah doanya. Wa najjaynahu minal ghammi, dan kami selamatkan dia daripada kedukaan. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Begitulah kami kata Allah menyelamatkan orang-orang mukmin. Maka dengan doa ini mudah-mudahan di bulan puasa ini kita diampuni dan kita diterima oleh Allah. Apa itu la ilaha illa anta kuntum minadh dhalimin. Subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Dan juga rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa tub alayya. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Banyakkan ini di dalam Ramadan dan luar Ramadan. Demikian kita boleh sampaikan. InsyaAllah kita berjumpa pada besok malam. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak bagi yang hadir dan yang memberikan perhatian kita kepada apa yang kita syarahkan. Jumpa lagi insyaAllah. Waalaikumsalam.